Honna dole dale phulo gore. Ecche jodi dhoro Changma jadore hingsa hingsa no gojjo, hingsa pap, ohingsa porom dhormo, porom ortho sreshto, ohingsa sreshto dhormo. Tumi jodi hode oi hingsa sreshto dhormo, tale hi guribar age? Ecche Changma une sitte moramori odon, jade jade hi hoide maramari, gurum garam, pori huri, tenga po beyai, jibon porihani, angul gure dana hoite suru guri. Nana babotte jador khotikarok kamani goron. Sini hi Buddho bani? Othocho nam olode Buddhist. Buddhist to beng sap mariyo no pare, tokke manuj hoda bad. Beng sap hingse gore na, sodo ok, boro ok, ji bole innocent living being, joto babotte niroporadi sigon sodo ok, ye hi hoide small big, je hono mane big, iya, living being agon. Bekkuno tumi hoide loving kindness, loving kindness, moitri goro. Tahole siyan elo Buddho dhormo. Siyan allow gore, muiyo suge thang, tumiyo suge thago. Iye do muiyo pele bipodo dos dom jemon iya bag singho gun. Tara hono doya maya nei. Pele uju hana. Hintu gai tara je han siyan noi. Onek somoy mujo adot tarayo moron, buno moj agon. Tarpore suguro adot onek bago moron. Gai tara sugur maron siyan noi. Dega jai de bandoro adot moron singho. Onek babotte je innocent prani uno adot tarayo moron, karon tara hingsuk. Te utarayo jor purbo akromon golle jodi tara jak guri akromon goron, tara singoreyo maron. Onek moje singo majjon, singo mare feleyon. Tara jodio shoktisali, tarporeyo moron. Te hingsuk manuj, hingsuk prani, oporore hingse goron, nistur bhabe, tara nistur bhabe moron. To manjor moddhe jara nisturota loi jibon japon goron, nistur achoron goron, tara singiri moron dega jai. Tara nistur bhabe tara bebohrito on, nistur adot gurinei tara jibonan nirmom guri aran. To jara doyalu, jara ohingsare follow goron, tahole se bektigun hoyto te muriyo pare, karon nistur manje adot muriyo pare, tar goti hintu dol. Jemon na iya, hi hoide, jekke dhoro bele hi hoide iya, patience, tolerance, forgiveness. Ekkan ede hi dojjo, tarpore ekkan sojjo. Dojjo dhorana, sojjo gorana, ar ekkan ede forgiveness, khoma gorana. Tiniyan dhormo loi ege ja pore. Bele hi hoide, khanti sobdo Bangla, khanti, patience, sojjo gorana bujai. Amader bodhisotto emon hono hono jonmot te khantibad follow gore. Khantibad tan olode khoma gorana. Te more joto onnai gorer mui no gurim. Joto hissu gari galaj gorer na mui no hom. Siyan ama Buddho dhormo Tripitokot agede, Sallekho Suttor moddhe Buddho hoye. Omuge gorer, omuge mod har, mui no hem. Omuge hotta gorer, mui no gurim. Omuge norgot jar, mui no jem. Omuge kripon, mui kripon no om. Omuge pabi, mui pabi no om. Te sainne guri ulta, mane Sallekho Sutro desona gore ai. Te sainne guri asoron guri Buddho hoye. Ebar jinis olode gyani, ogyani. Ogyani gune ja ham goron, siyan follow gorana usit noi. Gyaniye ja goron, ta follow goron. Gyani ede punyoban, siyan ede punyo. Ogyani ede pap. Ogyan manjore nijore ebong manjore nijore oporjonore down gore. Gyan manjore upgoing gore. Te ujonnegami gore. Te se karone je mane oggo bekti, murkho bekti, murkho bekti hoide hi, jemon iya, ei charm like a poison, bisbot tyag goro. Bisbot tyag gorana proyojon. Jemon hi hoide, avoiding wrong company, avoiding wrong company. Wrong company hoide Sigun hoide iya osot songi. Sigunore hoide mane iye gorana, avoid gorana. Avoid gora wrong company, associating with the wise. Associating with the wise mane jogajog goro, mil rago, hi hoide tar somare thago, jara wise, jara gyani. Tar pore iya, jemon hi hoide, revering those to be revered. Pujoniyo bektire pujo goro. Revering those to be revered, those to. Jara mane sere saine pujoniyo, pujibar mane joggo khomota ragan, sere bektire pujo goro. Siyen ede mane punyottun punyo briddhi pai, papottun pap briddhi pai. Papi songe jog dile pap baji pare. Ekko mane hajo indre ba, ta buri taj dile indre ba baji puribo. Siyen ekdom general niyom. Ar ekko sugondi jukto manuj judi dol, sugondi bacche bacche oi, tara somoi taj dile tara sugondi complete pap obo, iye obo. Hi hoide, bajibo, aro obo. Ekko jodi hangi beran hala hala ekko hangi paro. Ekko jodi guni oide oi, ta somare berele, se bekti o somare sommanito obo. Ei se babotte guri ai. Ta age sitte sommanito bekti punyoban, punyoboti. Jemon iya, Jisu Kristo ekbar hi hoide, ubodes gorotte, hoide iya, hoide tui Issorore sinoj, hoide Issorore sinoj. Ekko bhokto je der. Mane Issorore tui dekkoj, Issorore tui lab peyoj. Bole no pang. Aiyo lab no pede. Doridro manuj lab no pai. Bole peyong. Bole lenga dol lab no pai, peyong. Ei siyeno seba gojjoj, no gorong. Te bole, "Ei, aju do Issorore nahi, sina Issorore tui seba no goroj. Agu tui Issor bhokto ole." Te hoide, jemon dhoro, ukko jodi gorib manuj eje, sadharon manuj eje, ekko bhikhari eje, sibere gom asonot bojene bojei tare seba guri. Se Issor seba gore ba obo. Hintu Buddho dhormo mane siyan no oi. Uggo bhikhari hela bela, tare gom ekkan ason dibe, tar to joggota, tar senge ason joggota nei. Ei siyan do pap. Eto hela bela hitte obo. Tare gom ason dena, gom hoide noyo mane bo. Tare mane bo doge hola badat. Ekra dakke makke hiju madi bocche, sot hiju hana pina hade hade dena goi. Siyan do mane bo. Hara ekko hi hoide gom bisinot iye guri ragei tara hat dodon se no manibo. Jehetu te papi, tara no manibo. Se manibo de punyoban jibe, dol ason, dol babotte hana pine, bekkani unnoto. Hitte te punyoban. Punyoban boliya, te pebar joggo siyan. Te o jonmo se sanye to punyo gocche, gom ham gocche, pujo no gore, hela pela. Hitte te hela pela guri age. Tare sonman dile no sajibo, ebong te sonman joggo noi. Te sitte, mane murukho manuj ar pondit manuj. Buddho hoyede pondito seba gojjo, pondito hade thago. Jemon dhoro, arekkan hoda olode, tumi ekdal lenga dur hamare pujile, sigun hi? Sigun do papi, lenga dur. Tobe lenga durun obohela guri ekkere no se, siyan noi. Siyan manobik karone tui palle tarare hana pina, ghor bari, omuk somuk di paroi. Tara se hintu sorgo mokko nejebar se shokti nei. Tara se khomota nei. Tara pap bhugode, tara parakranto. Tara hi guribe? Hajei jibe punyoban, te tara punyo di paribo. Jemon iya Buddho siccho, Buddho ebong Buddho siccho. Buddho te punyoban noi. Pele hidikke punyoban. Othocho raja bo, raja to oi pare. Sudu ei raja noi, general king noi. Te ekko ekide Chakraborti raja obar khomota elo. Chakraborti raja, somosto biswo brahmandot te adhipotto guribar khomota rakhe. Chakraborti debotar sohayota tar thai, Chakraborti raja ta order-e bek gora duniya solibo. Bohut manjor suk oi, santi oi. ebong dhon dolote thebatte sujog oi, tokke uguredi bodon pai de. Te siyani hoda lagelo, te siyan no loinei Buddho upodes loi de ai. Diyan offer tar. Diyan tar hi hoide, ya sujog, opportunity loi Buddho diyan elo Siddhartho rai. Te hon lobo. Hintu pallabo bari Buddho obode. Raja Chandrabodti no loinei, to Buddho obar sombhabona an de. Te Buddho ei dile. Tar pore ei se mane Buddho te punyoban, odi punyoban dibai, odi punyo dede manje dede sombhob oye. Te rajkule jonmo dharon guri, onyo onyo dhormo hono rajputro sonnasi nei. Bek mane sigon sagon hela dula guriyottun dhormo guru oye. Hintu ekmatro raja sonnasi olode Siddhartho. Raja sonnasi Siddhartho ni dhormo prochar gojje, doya maya, hanar poreyo doya maya te gojje, nirjoge ode iya, Chandra dokke, Gunoboti, Aloboti, Rupa, ar hi hoide, ek mata ek pita je tar hodo mane iya momota sompunno. Tar pore Sonar Sat, Rahul, sittumbar hi age doya maya hebar iya karon. Singhason, ei hon bera bari guri ekku. Te hitte mane sekku doro kere fele gelam. Hode mui simaboddo, bhalobasa simaboddo, kolyan jidu gurim, iyen mor lokko noi, mor ole byapok, byapok, byapokotar moddho dinedi hi hoide, jemon everywhere te tar mane sei bani prochar guribo, upohar guribo, whole world-ore te seba guribo, not only for whole world but also all universe, universe seba guribo te. Te hilo seba guribo, dhormore seba guribo. Ei lokkonne te hi hode ek Rahul se jone mor agon osongkho Rahul, ek guha bejone osongkho gubar haje, osongkho gubar lokkoni mui icche ghor songsar tyag gorongor, sindi diye de ai. Te hi hoide, ekka raja adon, te guri osongkho rajare mui seba guri. Tar hoto debota, hoto raja, baccha, hoto manob, Brahma, debo debi ittadi. Tar sornarthi obakke. Adi te main hodan hobakke ole suk ebo. Te sei seba hotte boro. Ei hitte de Buddho obakke jeye. Ei te hoyede hi, tumi gyani gunigun seba goro. Mane iya, ei hi hoide, revering, just to be revered. Jara pujoniyo ebong pondit, gyani, buddhiman, punyoban, tare seba goro. Tattun tumi peba, tar mal age, oporisim sei mal. Peba lage. Peba lage ene te tar pher dibar. Te tottun nei, tui hi dibi? Te bigare tui hi age? Na punyo age, na dhon age, na gyan age, na buddhi age. Te do nabe barakkanto. Ondho se do barakkanto. Adu, leng, boba, hissu bole na, no dege. Ei sini to guri berade. Duk par, ar te hudu mande hudu. Age je te Buddho hodan loi, oi hodan loi mile. Hi? Tobe jinissan ole iyan. Jinissan ole iyan, manjore har obahela guribar nei. Obahela guribar nei hi? Tore Raja Indro porikka jei pare. Sadharon obostha ele. Te porikka sebo, tui manuccho, totto huddur ohongkar age, tor huddur doya maya age, totto huddur porjonto mon chitto, iye hoide, buddhi age, gyan age, sini te sebo. Sai, maje moddhe porikka gore ide. Sei porikkat hi hoide tigibatteyo proyojon age. Jemon bo Sibi raja amolot Raja Indro hani jebe ecche de raja Sibi, Sibi raja sidu. Hoide ei mane iya Biswendro raja agede je jonmo jadot. Orthat mane Sibi olode hi hoide iya Last jonmor ek jonmo agedi Sibi raja. Last jonmor ek jonmo agedi Sibi raja. Iya, last jonmor agedi je mane Sibi raja elo. Sei Sibi raja amolot Raja Indro hanne sokko makke guri diye. Sok makke guri diye. Sokkun behi, sokkun behi. Eta sengori magi mai. Te ude hoide, "Mor do sokku dan gora puribo, buji olo." Te sokku jiyone hoi, sokku dibe te jade, jabatte, te doctor dagilo, habini habi hoi dibar lage. Sokku hoi jana. Ada ada dan guribo. O raja rani mana gurilak. Sonno Samanto montri bek mana gurilak, Maharaj. Eto boro sok dan iyen do thik noi. Tui ondho rajyo na salebo. Edik guri onurot gorlak na dibe sokku. Na, te no sare. Te jedin ode, jedin otte sokku buddhi noi mor opriti bason, nijo deho deshyo ami bhabi na kogon, sorbogota sopriye kintu priyotor, tai sokku dite ami hoi na kator, tai sokku dite ami hoi na kator. Ode sokku no mor priyo noi. Jar jar sokku do priyo. Hintu mor lokko ole sorbokota lab gorana. Hi hoide sorbokota mor target puron guribatte jene je sok dan gorana mor hissu noi. Sorbokota target puron gora puribo. Mui nijo dehoran hingse no gorong, habi hudi, tor sari ba sodor boro guribatte noi. Te sorbokota sob kere mar mullo ebong jiyo. Te sette mui sokko dede mui huli no gorong, mui amok no ong, bagi no babong. Ei mor kribonota nei sokko dan gotte. Jehetu bishal sompodor malik oi mui, bishal shoktir malik, osongkho manjore mui kolyan kichu guri di pari, mor sokko dan gurinei guri. Ei sette hom dibe noi de ai. Te jokhon aro hono no sokko dan gocche, eto boro tar mane siyan ar bichchas, dan gotte eto gobir sroddha bichchas, songe songe dibbo sokku lab gocche. Dibbo sokku pele para. Hi mangso sokku hudu da hocche de one horizon. Hintu ikke do mane goda six mane heaven porjonto tui degor. Hon debi debo hudu agon henne. English-e tui degor celestial eyes. Mane hi hoide, dibbo sokku. Te jokhon dibbo sokku lab olo, boisettun bekkani degor. Ba, sen huttun olode je dan sadhona protyokho phol. Orthat mane sini hoide, iye drishto dhormo bedoniyo kormo phol. Drishto dhormo subho subho phol. Te sanye protyokho jibonot te se subho phol bhog guribar moton tar subho chetona elo bidai songe songe dibbo sokku lab guri tar je drido biswas mor hono guno ar nei. Te jibon jog tar pore te senore eto guri biswas gore, jar phole dibbo sokku lab oi. Te sanye dan gocche, sibe olode Raja Indro, porikka jabor boy. Te sanye porikka hodokkani, mane iya test-ot tigile, oi tar mane just tar choritrogan baji ujede, oi, ei manuccho dokke manuj nei. Ei, te doyalu, hottoman doyalu, hottoman ei hille somadan gore. Je ekbar bo Raja Indro arekkan porikka solode, sekke soy matro Buddho toine, Buddho jane jongole, jongolo pode dei dei dei, bisoron gotton, upocar gore. Emon gotte gotte, hi hoide, ukko baj pagiye, baj pagi dukko jeno hona Raja Indro. Ukko general ukko ho lore aine. Lore ani ana ho bore ikke hebo goi. Tara to bari doran baj pagi de ho podek sini. Mona sona bari doran. Ekka mit kole tara luri dan. Te sanye guri baj pagibo lore ande tumi je. Te ekkene hono mane bajur no pene. Te dekkede, te bole ebor bucche dagi. Ibe do Mahamanob, te more bajei paribo. Te Buddho te amar bujjegi de ai, ekku. Te amar bujjegi, ude lore ande diye, te ude dela ba, iye dela puri loye, haitto, iya, iye de baj pagibo, sillo ai sama dai. Te ude ai niyo jattan, mane ujje de ai, mane na, tare mari no paribo, te amar bujjegi. Te jokhon se bujjegi, baj pagi ebare Buddho loi hoda holo. Te hoda olode, Sramon tui bari nistur. Tui bari ma hon nistur, mui do nistur noi. Ode tui manjor hodo kuda no asine, hobor no pai. Kuda je eto jala. Ode tui mo hetto anje hare bole tui nistur noi. Accha, ode mui tore hetto hare loyong, se mui nistur noi. Siyan do mo pojje no pore, mo ette aro no pore, aro de mo gottom. Tor hi hobo ba thekko je lorar tui. Tui hi tor নিজস্ব সম্পদ? Tara honna je দেশ দেশের মালিক। Siyan do hoi no pare. Tarpore accha thik age. Bajanagan hono prani mongolon guri no paron. Bajanagan mora ham. Bajanagan. Te mui tore hajjo dong, tui ekko bonan gotto. Te bole suri ekkan nigile, mangso hon do, adot turottun habinei, dor, har oiba. Pet puri gelo tor. Te siyen guri garai, jebe bole baj paribo hotte, ode hobor to jotto an hobor to ekka hobor to jotto iye. Tor khiri pora da age na nei. Ha, tore lagile aro din. Bujilo? Iyen je ekka hana. Tui judi sigon de oi, inde sigon noi. Tui ha, mui aro din. Ba, hono paribo se? Tui paribe ni kiyo? E? Aro to ha bile te, ekko ba mangso. Ei, aro din hoide hoi no guribo. Ei somossa. Ba, ude hotte ibe loge no paribo. Ei, baj pagi hotte ibe loge no paribo. Ore baba, ei hangi hoide karon hi oi? Sadharon ekko thai thek baje baje jeni je, har ba mangso hal gotte. Ei, jemon nahi iye hoide, mui jekke Nepalot borsa dojjong, Lumbini. Ekko mojje olode ek group. Ekko se, iya, mondir bera dene je, ekko bage hangiri tiger ekko age mora mora guri, ekko manje tar dabanattun sakka bini dalle dole mari. Iya, bakkore ai, hebalai. Bakko morette, tino otte, mane heba, heba. Na, anda bade ibe hi. Hono to dego, ibe daj patti adanotte huli gelo. Bakko, bakko, ubo sambo ete dego, mangso ete habi, ga mangso. Iye? Je ga mangso habi de, iye paribe ni? Hodon da ami udo pattom. Ei ar, mo to sohojo. Ei bole Bodhisotto. Amar ei Gautam Buddho elode. Se bektibo. Te hangiri tiger bo de be sojjo no otte ai. Carpet puriye. Te mun mo gaman jabi de. Te honna paribe tumi? Ta, hidikke olode. Hidikke tar mane gun okkom iyo, Buddhor gun. Ta Buddhore honna sotru obo. Je manuchchune ga mangso hari tumi sadon, bagore baji otte sai. Seni manuj agon. Prithibi tar hono sotto agon. Ei, te hi hoide, jokke baj pagibo, jogon senne jogon, het guri jogon bori no elo, hono dik diye bori no elo. Otte ba, ei manuccho ei Buddho Sramon Gotomo dokke, to biswo brahmanot hono sotto prani nei. Hi koruna, hi je somadan, ba, mor bonnamottun nijebotte gamani lagene somadan guribo. Ekdin hekko bajelo. Hono diyon somadan tar, pura somadan ekdin gamani laguri pare. Hi acchorjo odbhut. Ei dhoroner sadharon pranitte ote henne henne mane challenge janei pare. Te bele jeredi hoide biswo brahmandot bele Bhogoban tor dokke prani hono mui hono jat no degong. Mui asole baj pagi noi, mui raja noi. Mui tore porikka jacchong. Jehetu debota Brahma somajot tor gunogan jedikke guri prochar oye, sittun do bohu, bohu, bohu gune sreshto tor gunor oporisim. Ecche appamiyo Buddho, appamiyo Dhamma, appamiyo Sangha, Aprameyo, prama mane hi hoide measurement gora jai na. Hi? Acintiniyo Buddho, Buddha Dhamma acintiniyo. Ar sinde guri guri na jai, acintiniyo. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintaniyo. Jara ei osintonio guno somponno bajei tebak, jara ei pokke, jara mot dibak, jara prosonno chitto utponno guribak, tara bibak obode osintonio. Map kati nei. Eto boro punyo bibak. Ei je mane Buddhor shokti oporisim, hokono iyen measurement guri ebong chinta guri guri nejon huddur guri. Ekdiye bole adoroban, ar onnodiye sadharon sotto bidire Buddho somoy pare. Hi je Buddho gun? Te hi hoide? Hi je Buddho gun? Acharya dhoronor. Ekkene bole ekko babone hoide, "A Buddho bole adoroban, bonne bo dhormo hoda hoda na bejele hoide bajje bajje." Adoroban mappiye, o, homor mana moja. Aro adoroban jora dibo. Jora dibo na hoi adoroban jora dibo, je seddo. E? Te babone fel. A hoide manje hoide adoroban. A mui hoi adoroban jora dibo, hobor nei. Buddho do magun magun. Ei sitte oprom diye. Ei te jodi sadharon manje magi asa Buddhore, tale magi guri ebo. Ei, tahole son, Buddho ekko emon ekko mane bekti, durlob prithibit utponno oi. Te guti hoyek samnedi, dhoro aro ek Buddho ontorbolbo samnedi age. Ei paccho Buddho jadon loi, serbo Buddho jug ami ikkine bortoman. Ei serbo Buddho ontorbolbot tumi je jonmo peyo Buddhist namdhari, te Buddhore hodur jaba gurutto di paror. Je somoy hale Buddhore odhik guri gurutto diba, dhormo songhore gurutto diba, se jonmo do ekko subo jonmo. Tor se jonmo ullekjoggo. Sibe mane far better jonmo hitte. Se jonmo tor agami sugoti, sugoti, sugoti tor hamai gotte gotte bohut se sugoti tor hetu sristi obo. Tor durgoti ar nei. Jare tui nirbanot, hi hoide, dubi paribe goi. Nirbanot entry pebe. Te sekken tore ekkebare bek bujano sej. Te Arjo Mitro Buddho, iye, ele, ei je Arjo Mitro Buddho jekke abirbhito obo Buddho. Siyan do bortoman je serbo Buddho ei desona guri jadon. Serbo Buddho ontorkolpot je somosto punyo mani gotton, jara nirban jei no paron, tara hetu gocchon, sigun sekke bekko pure patton. Te sekke oi serbo Buddho mane Arjo Mitro Buddhore hoi jebakke, "Mo guru bodi dokken guri ecchong, sigun ekka ani di. Mo guru bodi dokken guri ecchong, sigun ekka ani di," hanye guri ekkani daitto di jebak. Arjo Mitro Buddhore ai. Te sette lengdi guri te dhormo prochar guribo. Tar pore se Arjo Mitro Buddho somoy hale, sekke prithibigan bhinno rupe rupantor obo. Ekkebare eburo seburo no thebo, soman obo prithibi. Sekke hal bhinno suribo. Sekke hi hoide, iya, doibik phol fruit gaj sekke lagano puribo, sekke doibo bhabe phol fruit theba, phul, sekke doibik bhabe thebo, sekke manjor iye no thebo, hi hoide, krodh hingsa no thebo, sekke moitri, koruna, mudita, upekka, hinini manuchunor nitto songi oi thebo. Tar pore sekke olode bhinno bhinno jat no thebak. Hono mane Buddhore mani no thebak. Uttor no obak sekke. Buddhore jara no manon sigun no paribo sekke. Sekke se jittala sristi obakke. Ei Buddhore maniye sekke bek Buddho hono dhormo no thebo. Tar pore ayu lamba obo, rog bedi no thebo, hanahani Buddho Buddho no thebo, se halot. Ei, sekke hi hoide, bej guri chance pakke, sujog pakke ai. Bej guri chance sujog pebak, haje sei jugkalot te ar Buddho dirgho gurinei desona guribo ba dirgho guri sason tuli debo hoi koti bojor. Siyot ja sujog pebak nirban jebatte, tar poroborti bele, hi hoi, 251 bo kolpo obode Buddho nei. Se 291 sunyo holo pore de 10 Buddho suru obakke.